Tangyangan konven sadarion di nomor 4 anon di acara tai markorma kor sola gracia jala diuduti makor ina para hari Kamis HKBP Sentosa di nomor pitu anon inasa makor ina Esther di Huria HKBP Sentosa diuduti mamuse kor Pardihutani full timer distrik 27 Borneo. Horas madita saluna hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Hamuna manami do inanami ruas do parhalado. Suang songoni aka pangula nagoktiki rapon keluarga. Tama mandok moliate hita tu debata. Naong mangalehon hahipason tu hita mandohoti konven sadarion. Atong tapuji jala tapasangap ma debatana tumopa jala nasetoktong mangaramoti todi nang pamatakta maredi mahita siambu kuede nomor 520 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 non rimba hita jongjong salu. Hite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songondondo hatani Tuhan Yesus martua maaka na mauas male mida hati goran ay pabusuro do nasida martua maaka na yastodi ay idaon nasida do debata. Haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogon na sohatu dosan. Holan alan yasin ni roham samping do. Ubahen na tarbain hami marpungu di jolom. Marsadani roham martangyang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manak tolu halak marpungu maritehite guarmu lehonom mudo na pinangido nasida. Ale Tuhan pasaut ma baga-bagami tangihom ma pangiduan nami lehon ma natau hanguluan nami lehon ma dihami saleleng dihasyanganom parbinotuan dihasitongami dohot dihanguluan saleleng-leleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamus aluna. Cor sola gracia.
Kor ina para hari Kamis. Tabuji matu hatta marhite mangede humbuk kweden nomor 810 sada ayat sada dohot ayat opat.
di pertanyaan konven Pangulan Nagotiki HKBP Distrik 20 itu Borneo Sadarion imana tersurat di Yohanes bidu 10 ayat 10 sada sa rodet 10 parmahan nadinggado angguau di seahon parmahan nadingganido hosana humokop aka biru-biruna. Ai sipangan gaji do ibana naso sumarihon aka biru-birui. Songon amai na manada au jala au manada amai jala husea hoddo hosaku humokop biru-birui. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala na opiopsa. Amin. Kor ina Esther.
Tapuji matu hatta marhite ede nomor 826 ayat sada. Puji-pujian hamoleateon di pasahat jala disobahon rohanami tu adupamu nabadiai ali amang Tuhan debata di saluhut asi dohot holong ni roham di ari sadarion dina dipatulus ho sakap ulau pakobasion di tonga-tonga ni distrik 27 Borneon dina patupa konven rap dohot keluarga nah di dohotan ni ruas ni huriam Tuhan jumulu hami rap marsaur dohot ho dina mamuji pasangap guarmu nabadiai marhiti paredion nami jala di bagasan partikianon dina laho tong tumangihon hatami hami pasu-pasu jala parsahalai naposom anggiat hatami gabe ojahan di tonga-tonga ningulu nami mengadupi aka ragam namasa di pardalanan ningulu nami lausongonima aliamang nabasa pasu-pasu nang uluan ni huriam di tonga-tonga ni distrihon dina manguluhon konven sadarion tarlungobi ragam aka ulau pakobasion secara khusus sadarion patupa Zoom meeting rap dohot iduk ni huriam sian kantor pusat. Dia pianong Tuhan si hataan nami, dia pianong Tuhan si hobasan nami. Saluhut na bahen sangap di guarmu nabadiyai may. Asa anggiat tulus saluhut pakobasion di tonga-tonga ni huriam di sadok portibion lumobi ma di tonga-tonga ni distrihon. Molotu ngadong Tuhan sian akadongan nami naso harusahat dope tutonga-tonga ni parpunguan nami di tikion molo di bagasan pardalanan nasida tugu-tugu ramoti joloani laka nasida pataru ommu Tuhan di tonga-tonga ni parsauran nami anggiat bui hami laho pasikopon saluhut ulau nang pakobasion nami suak songoni ali Tuhan di tonga-tonga ni ruas ni huriam di dia penasida maringanan molotung masa Tuhan aka hagalion pamatang di tonga-tonga ni pamatang nasida apehon tanganmu nagok pasu-pasui mamasu-masu saluhut ruas ni huriam na di bagasan hagalion asa anggiat di partikian na hobar tu sakap dohot lomo ni roham boy nasida Tuhan di bagasan hahisaron ni pamatangna laho mangula dohot manguduti ari-ari ni nguluna suaksoni Tuhan ruas ni huriam na di bagasan arsak ni roha di tonga-tonga ni huriam hagabepe sendawar sada ruas ama naung marujung ngulu ubah dang boy na posom rap marsaur dohot hami Tuhan apuli ma keluarga namar habot ni rohai lehon gogo di naposom laho manguluhon pakobasion di tonga-tonga ni huriam suak songoni maali Tuhan manang dia pe nasinakapan nalaho si hobasan di tonga-tonga ni huriam
secara khusus di distrik 27 Borneoon, homana patuluson, jala unang lomo ni rohanami, alay lomo ni rohamma nasaut. Atong Tuhan, hupagong gopok kami ma, nang uluan nami di distrihon, asa anggiat saluhut program kerja, na pinatupa ni distrihon, lumobi, disakap PPD nalaho madohoti, ulang tahun 105 tahun, huriam HKBP, dia petuhan nalaho si patupaon ni punguan PPD ni distrihon, patulusomu may hobartu sakap dohot lomo ni roham. Nang sude uluan ni huriam, di tonga-tonga ni resot, di tonga-tonga ni huria, rap dohot sude parhobas, rap dohot parhalado ni huriam. Sisada roha, sisada pabahenan, songon parmahan, na pinasahatmu di tonga-tonga ni akador biani. Asa anggia Tuhan, boy tugu-tugun nami ruas ni huriam, laho mangihutok ko di bagasan ngulu ng hapor siyaon. Ali amang nabasa, hurajumi hami, pardosa na godang dohami di ngulu nami, na hututuk kami dohot naso hututuk kami. Asiroham, sesa saluhut dosa pangalaw siyon nami. Asa tamajala talup hami jongjong di adopanmu, huhut majalo ragam pasu-pasu nang pinaradim di ngulu nami. Nang diakan na tua-tua nami Tuhan, asa toktong lehon hahi pason di nasida, di hatuaon nasida, lehon tiur ni roha, asa bui nasida Tuhan, pasahaton poda na patut si pasahaton tua kasudut na poso, marsangap maho di bagasan gowarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Puji Tuhan, Marte di nomor 820 nama sada. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Shalom. Ama nami ina nami na hinaholongan, akadongan pangulan dagok tiki, amang preses rap sude hita na marpungu di bagasan tikion. Hata ni debata na mamakulingi hita di tonga-tonga ni konven sadarion, imana tarsurat di Ester Bidusia ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia. Jala on matong nagabe jamita tu ari minggu naneng ro. Jadi tapuk kama amanginang Ester sia ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia. Hujahahon matuhita tapa ihut ma di bagasan rohat tabi. Laos di ari nasasadai sahat do bilangan ni jolma akada bidunu di bagasan huta susan tu adopan ni rajai. Dungin ni narajai ma tu si Ester jolmanai. Nunga dibunuh halak Jahudi di huta susan 500 bawa. Direndepon dohot na 10 anak ni si Haman.
aha ulaning binahin nasida di luat ni rajai akana asing, jala aha dope pangiduanmu, ikon lehonon do ituho, jala aha dope sihol ni roham, ikon pasautod do. Dunginin na si Esther ma, molo tung denggan di rohani rajai, say diloas rajai manang marsogot halak Jahudi akana disusan, mangulahon hobar tu paretta sadarion. Asa digatung nasida na 10 anak ni Hamani tuhau. Jadi didokon rajai ma ikon songoni bahenon, paretai pe dilehod do disusan, jala na 10 anak ni si Haman digatukod doy. Nang di ari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Jahudi akana disusan, jala dibunuhi disusan 300 halak, alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Jahudi akana diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosana sidai. Gabe marhasonangan maradopon musuna sidai, jala dibunuhi halak na makagigihon na sida 75,000 halak. Alai dang dais tangan na sida anggo tuugasan na sidai. Ima na masa di ari 10 bulan Adar, gabe marhasonangan na sida di ari 14 bulani, gabe dibahin na sida may ari panggalangan dohot las ni roha. Alay anggo halak Jahudi akana disusan, marpungo do di ari 10 dohot 14, jala marhasonangan di ari 15 bulani, jala dibahin may ari panggalangan dohot las ni roha. Dibaheni anggo halak Jahudi akana maringan di akahuta pagaran ari 14 bulan Adar, dibahin nasida ari las ni roha, panggalangon dohot ari raya, laos masih piringan nasida di siganup tu ale-alena ido sahatna. Amanami inanami dongan sa porsyon di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Jadi dung talu Babel tutonga-tonga ni bangso Persia, mamukas yani sudema wilayah Babel rapdohot aka Jahudi na tading di Babel adong mana dibuan tu Persia. Jala gabe masuk mana sida tu bagian harajaon ni Persia. Alai ditong ma dipaharuar dekrit hati-hai tutonga-tonga ni bangso Jahudi dipaluas do nasida mulak tuhuta hatubuan nasida di Jerusalem, alai adong do piga-piga halak atar toroptong na mamilit tading di Persia. Jadi nunga tabo ngulu-ngulu nasida di si, nunga sonang pikiran, nunga sonang pakilalaan nasida, gabe diputuson nasida ma dang mulak betu Jerusalem, alai tading ma di Persia. Jala si Esther, si Mordahai, dohot piga-piga halak muse, termasuk manasida na mamilit laho tading di Persia. Amanami inanami, jadi si Hadasa do guarni si Esteron, ale panggilan na di Persia ima si Esther. Jala si Mordahai, ima bahagian sian keluarga ni si Hadasa dope, si Mordahai on. Jala buku Esteron amanginang pabuahon songo dia do debata paluahon bangsona sian sakap najat ima adong sada tokoh na didokon disi na margoar si Haman. Jadi secara garis besar adong do 4 tokoh na dibaritahon di buku Esteron ima si Esther na parjolo. Si Esteron halak na uli, halak na burju, jala olo ibana membuat resiko asa melua bangsona. Jadi para si rohado yang go si Esteron. Dungi si Mordehayon halak na setia tu debata, halak na setia marsobba tu debata doon,
jaladang olo ibana marsoba tu Haman. Artinya adong integritas di bagasa dirina, hola tu debatado ibana marsoba. Jaladang olo ibana marsoba tu jolma, nang pesi Haman hati hai, holan lewat ibana pitor marsinggang jala marsoba sude jolma tu ibana. Ale adong do integritas ni si Mordehai, jala setia dotong ibana tu raja. Ido ubahen dung di bege ibana adong sakap ni anak buah ni rajai neng memunu raja pitor hatop do dilaporhon ibanai asa unang masa pembunuhan ni. Jadi setia dotong ibana tu raja nama Maretta Persia hati hai. Dungi raja Ahasiwereson ima raja napunasa huaso nabelga alai sipata membuat keputusan ibana secara emosional jala mudah dimanipulasi. Mudah do ibana dimanipulasi si Haman, ditiki didokon si Haman adong sada bangso na soolo marsob batu raja, pitor hatop do ibana mangului tanpa mencek terlebih dahulu. Ima kelemahan ni raja Ahasiweros alai si Ester matong gabe parnijabuna. Dungi si Haman, karakter si Haman ambisius, ibana pejabat na tumibo hati-hai, holan ditoruni raja do pangkatna, jala orang kepercayaan raja do ibana. Alai adong sifat ambisius di ibana, jala mengeluba pujian, mengeluba hasangapon. Gabi gijang rohana, holan lewat ibana ikon uduk marsinggang jala marsob basude jol matu ibana. Jala ima amanginang nagabi muasal ni berita di Esteron. Ala soolo do marsinggang si Mordehai tu si Haman, gabi sogo rohani si Haman, gabi dakolan tu si Mordehai sogo ni rohana, alai tu sude bangso Yahudi sogo ni rohana. Gabi disakapi rohana ma naheng mambahin genosida, manang pembunuhan massal tu halak Yahudi. Asa unang adong be bersisa halak Yahudion. Ima opak toko na adong di buku Ester jala membuat ragam karakter Nabi. Amanami inanami dongan sa porsion di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Jadi secara singkat disakapi si Haman ma patupa genosida tu Yahudi. Alai debata mangula marhite si Ester. Jadi Haman ala sogo ni rohana tu sahalak. Masalah pribadi dibuat tu masalah umum. Gabedak kolan tu si Mordekai sogo ni rohana. Alai gabe tu bangso Yahudi sude sogo ni rohana disakapi ma naeng mambahen genosida. Manang pembunuhan massal tu halak Yahudi. Dungi debata mamakke si Ester laho paluahon bangsona. Ido secara garis besar isi manang muatan ni buku Esteron. Dungi dimanipulasi si Haman ma Raja Ahasiweros, gabe dipakaluar Raja Ahasiweros ma pareta. Nabuido binunu yanggo halak Yahudi, jala boido tong dibuat ugasan na ima pareta na pinaharuar ni raja. Artinya halal do mudar ni halak Yahudi ala nunga berani na sida mangalo tu raja. Ima akibat manipulasi ni si Haman tu Raja Ahasiweros. Dungi tarbegema baritai tu halak Yahudi tu matangi semana sida marsak marohan nasida ai di bagasan pikiran nasida amanginang danga dong be peluang lahu kabur. Danga dong be peluang lahu lolos. Sia tonga-tonga ni Raja Ahasiweros dohot si Haman anak buanai. Alani tangis berkabung manasida alai di tonga-tonga ni keputus asaan, di tonga-tonga ni hatahuton dohot biar ni roha ala dangadong bepak kirimon di sima debata patuduhon musedalan tunasida lahu malua sian genosida naking. Imam marhite si Ester. Roma si Ester mengadop Raja Ahasiweros. Jala bertaruh hosa do ibana laho mangadop Raja Ahasiweros aladang sembarang jolma
boi pajupang doho raja hati hai. Alai olodo raja Ahasiweros laho mamakulingi si Ester jala di pabua si Ester masude akana adong di rohana tutonga-tonga ni rajai. Dungi marpikir mamuse rajai jala olo maibana mangalehon pangurupion tutonga-tonga ni bangsa Yahudi. Alai dekrit nong haruar dang boy be dicabut. Nunga haruar dekrit haputusan ni raja mandokon boy do dibunuh halak Yahudi. Jaladang boy be cabuto ni. Alai gabe di paharuar raja mamuse pareta na ibaru orang Yahudi bisa membela dirinya. Ima pareta na baru. Allah haputusan na parjolo dang boy be dicabut. Tetap mutlak do haputusan ni asa unang tong tarurak raja Ahasiweros. Alai dibain mamuse haputusan na baru bahwa halak Yahudi na disosak-sosak boy do patupa pembelaan tu dirina sendiri. Molo adong nanang mabuat hosana, molo adong nanang mamunu nasida, boy do bangso Yahudi mangalo mamunu akan manosak-nosak nasida gariada tahe mabuat ugasan nasida dengan jalan pembelaan diri. Imana masa tabereng naking amanginang di tonga-tonga ni turpuktai secara ringkas, secara singkat gabe membela diri do bangso Yahudi ima natabereng naking inganan na di Susan dohot di inganan na di Toru kerajaan ni Raja Persia jalaboy do monang nasida maralohon akan manosak-nosak nasida. Si Haman pe gabe dihukum gantung do song-songoni pe aka yanakon nai pe dihukum gantung do sude. Danga dong bena malua alai boy halak Yahudi marsurak-surak marolop-olop jala dibain nasida maksada ari raya imana ginoaran ari raya Purim laho parningotan nasida di debata na mangalehon haluaun tu nasida. Ima secara ringkas amanginang isini turpuk tanah king jala nanang pinabotohon tuhita marhite turpuk taon mangula do debata tuhita amanginang nang pe borat pakilala atta lahomalua. Ay dangadok kita nasohya mengadupi hasusaan. Dangadok kita nasohya mengadupi parukilon. Sudido hita hya susah. Sudido hita hya marukil. Terlumubi ma akahita na mangarato tu Samarinda tu Kalimantan Timur sipata adong do hita naso mabuan manang aha laho bongot tu pangarat tuat taon. Alai moliate matu debata di paune parnguluata di pauli parnguluata boy dinggan tahubas ya ka ulaut ta di luaton jala boy ta paibaru muse ta padinggan muse parnguluata. Ima pasu-pasu ni debata. Jadi sian naso adong dalan boy do dipuka debata dalan. Sian dalan nasa sitong na adang adong dipikirat ta boy do diukap debata dalan sian itu hita. Molo bangso Yahudi hati hai holan na tumatangis nama nasida. Holan na madele, holan na marsak, holan na busisaon. Ala di bagasan rohan nasida mate nama hita. Mate nama bangso Yahudion. Dang adong bedalan lahu malua. Alai dipatupa debata do dalan tunda sida. Amanami inanami saya dong do dalan na pinatupa ni debata nang pe di bagasan rohatta di bagasan pikiratta heranunga tertutup dalani. Alai dia kana porsia tu debata dia kana marpos ni roha tu debata saya diukap debata do dalan tu ibana. Jalaboy do dipakai debata hita sude amanginang gabi dalan na patuluson haluaw ni. Molo diturpuk tanaking si Ester na pinakin ni debata. Sahala buru-buru. Nang pehati-hai halak Yahudi mengistimewakan bahwa alay na paluahon bangso Yahudi dang bawa alay buru-buru do. Jadi tuaka ina, tuaka parnijabu, pardihuta dipakai debata do tok kita laho petuluson sakapna. Dipakai debata do tok kita laho patupa haluaun. Tutonga-tonga ni keluarga ta, tutonga-tonga ni akka parpunguat ta, tutonga-tonga ni akka parhuriot ta. Atenang ketua PPD
Dipakai debatado tonginang ate marhite PPD asa lam hebang pakkobasion di tonga-tonga ni distrik. Dipakai debatado hita sude seturut dengan sakapna, seturut dengan dalan na hinalomohon ni debata. Danga dong nama luas yang sakap ni debata. Sude dipakai debata asa tahubasi aka ulaun na pinasahat ni debata tu hita. Jala ulaun dohok tanggung jawabi martirket-tirket doi amang inang. Artinya marasing-asing do tanggung jawabi. Dang sarupa tanggung jawab nami tu amang preses. Dau belga do tanggung jawab ni amang preses tumiba ko kami. Molo kami tanggung jawab nami di huria do. Molo amang padita resort di huria na adong di toruni resort na. Molo amang preses di resort do di huria na adong di bawah naungan distrik. Romuse tu pusat distrik resort huria na adong di bawah naungan hatopan. Alai Jesus mandokon ulon na met-meti ulahon madohok denggan hobasi dohok denggan asa dilehot tuho ulahon na ubal gamuse. Nah, jadi herahami nga hampir 4 tali hami fungsional manang uluan huria. Jadi sada catatan mau amang preses ate nang pedang pola pitor hatop nian. Asa adong otik peningkatan. Jadi amang inang ima taringot tu ulaun tanggung jawab. Jadi si Esther naking adong naking tanggung jawab na nilehon ni debata tu ibana dipakai ibana dohok denggan. Jala dihamolia tehon ibana jala bui marhite sia ini malua bangso Yahudi. Jadi adong tanggung jawab ulahon dohok denggan unang marungut-ungut unang pola godang kapadelean sadok ulahon madohok denggan betulus masakap ni debata tu hita. Jala tu dia pe hita boy do dipakai debata hita disi. Nang pe dau bangso Israel sian Jerusalem adong do tong debata di Persia. Adong do tong debata di Sentosa, adong do tong debata di Garoga, adong do tong debata di aka inganan-inganan na merbutul-butul. Dakkolan di kota debata, dakkolan di inganan na ribu radong debata. Di dia pe mangula do debata. Sadok di dia pe hita maringanan, di dia pe hita makobasi, di dia pe hita patupau naka ulota ingot maamanginang natong do mangula debata disi. Jadi dang ikon di Jerusalem si Esther asa mangula debata do pak nasida. Di Persia daudo imana sian Jerusalem alai mangula dotong debata maradupun ibana. Jadi ahape na taulahon di bagasan las ni roha ita mangulahoni saya didongani debatado akka na taulahoni. Dungi amanginang haluau ni naking ikon tahamolia tehodo. Jadi molo bangso Yahudi naking gabi dibahin nasida masada ari parningotan khusus imana didokon ari raya Purim. Ima dalan nasida makamolia tehon dengan bahasa ni debata na mangalehon haluaun tu nasida. Jadi ikon marulupolop do hita ikot tahamolia tehon do sude akka dengan bahasa ni debata na itajalo di tonga-tonga ni parnguluata. Una kolan ditiki susah hita rotu debata alai ditiki mekel ditiki sonang pehita totong mahita ro makamolia tehon saluhut na tu debata. Dungi amanginang rapola pinagajang be nagabi si ingoton madihita marhite turpuk taon marhuaso do debata paluahon jala marhuaso do debata pamagohon boy do debata paluahon alai boy do tong debata pamagohon ala marhadaulatun do debata tu saluhutna. Jadi boy do ibana paluahuk kita alai boy do tong ibana pamagohuk kita. Ala hadaulatonna maradupun saluhutna do. Ala ni holan ibana ma tapapuji, holan ibana ma natasobba di parnguluata. Dungi hasatiaon habaranion ni Esther dipake debatado paluahon bangsona. Jadi hasatiaon habaranion ni si Esther dipake debatado laho paluahon bangsona. Hita piak kana posona dipake debatado hita. Laho patupahon haluaun. Totonga-tonga ni inganan pakkubasyutta.
ganup marsada-sada. Dipakai debatado hita asa marhite siak kita dapotan haluaun akadongan na adong di nahumaliakta. Dunia manginang haluau ni siat debatado dada sian gogo ni jolma. Haluaun dapot ta siat debata dang sian gugutta dang sian bisukta. Alani imolo denggan pe parnguluat taun ang gijang rohatta. Mulu godang pe si dapok-dapok di ngulut tahun unang gijang rohatta. Alas saluhut nai siat debatado. Jalan ata pakke makubasi ibanado saluhut na. Sian sihaman naking marsiajar mahita unang terlalu ambisius. Unang terlalu gila hormat. Alay mulu nang dihormati ba manghormat maparjolo. Mulu nang dipuji belajar memuji parjolo. Mulu naing dapotan na dinggan, marsiajar mamabahin na dinggan, parjolo. Ahana naing binahin ni donganmu maradupok ko, ulahon maparjoloi maradupon donganmu. Ido na didokon tuhatay. Jadi, buido hita dihormati, ala ikotong marsiajar hita makormati. Jala pangurupion dohot pasu-pasu debata, ikot taingot doi jala tahamoliateho na manginang. Jala ingot matujuan awal ni parnguluata. Molo bangsa Yahudi naking tujuan awal mereka adalah membela diri, ido ubahin dang dibuat nasida ugasan ni alonai. Nang penungamonang nasida, ale dang adong ditiup tangan nasida ugasan ni na telu tu nasidai. Alaniah ala tujuan awal nasida dang pamorahod diri holan peluahon hosado. Jadi ingat kembali tujuan awal. Imana didokon manaili tupudi marpanatap tujolo. Boydo ita mangalakka tujolo marhite na parjolo manaili tupudi. Ahado rencanat ta parjolo, ahado tujuat ta parjolo. Godang do halak dung dapot na hinirim ni rohana gabe lupa ibana di tujuan awal nang disusun ibana. Alemolo hita unang gabe songoni tetap ma fokus kepada tujuan awal. Fokus kepada apa yang kita inginkan, apa yang kita capai. Unang gabi maralo muse. Tu tujuan nang tatotoponi. Molo bangso Yahudihian membuat ugasan alonai nunga lari nasi desian tujuan awal. Ala gabe pamora diri nama nasida, gabe merampas nama nasida. Alai ala hola na membela diri do nasida, na penting melua hosana gabe dang pola pamora diri nasida marhite ugasan ni alonai. Itulah kembali kepada tujuan awal. Nah, jadi amanginang akadongan nahina holongan ima hatani debata tuhita paingotok kita toktong ma margogo madalani ari-ari ni parnguluatta saya dong dodalan na pinatupa ni debata di parnguluatta jala dipakai dohita laho patuluson haluauni. Amin. Martanya kita. Mau liate Tuhan di pasahat rohanami todopanmu. Isyala asi dohod denggan di basam nama dongani hami sahatu sadarion. Boy hami Tuhan marpungu di huriam HKBP Sentosa. Rap dohod pangula nagok tiki rap keluarga. Song-songoni pe Tuhan. Aka kategorial na adong di huriamon. Rap dohod PPD distrik. Tuhan debata teruli hami dihatam, pasu-pasu mahatam, asa marurat marparbui di parnguluan nami, jalabui huulahok kami manang tudia pe hami mangalakka. Tuhan debata, pasu-pasu maparpungan namion, siya na mamuka sahatu na mangujungi, asa bui Tuhan denggan mardalan, jala teruli hami jaka pabohalion, na naing pinakke nami, makubasi di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu Tuhan, amang preses na manguluhon distrikon, Leon hahi pason, rap dohot inang, rap dohot keluarga nasida, toktong manasida Tuhan digohi, las ni roha na manoktong nasyako. Nak kami sude pe Tuhan akaparhubasmu. Pasu-pasu hami Tuhan, pargugoy hami, makubasi ulaw nang pinasahatmu Tuhami. Asa marhite pakubasyon nami, lam rarat berita nauli nasyako. Lam godang jolma na marulup-ulup, mamuji-muji dohot pasangapoko. Tuhan debata, jol managok dosa dohami, urasi dosa nami Tuhan. Mangasahon kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin.
maret de mahita laos tapapunguma peliatta. Rap martangiang mahita ditangiang ali amanami. Ali amanami dari bana gicang. Saya pinarbadia makwarmu, saya saya maharajaunmu, saya saut manunuram rotongaun suman berlajang. Lehon matuhami sadarun hangduan siapari. Si sabadosa nami songon panisa nami, di dosa nilungan namar dosa Tuhami. Unak kami tugion tu pangucunan, palua mahami sian pangako, ayhodon ako naharajau, dohot hagugoon, rodi asangapon saliling-liling na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohot parsauran ni todi parbadiama, natoktong madongani hamu saluhutna. Amin. Horas madihita.